Mi persona, tambe ku kolega Hendrik Tevreden a para akinan dilanti Parlamento pa papia tokante di lokual ta nos preokupashon tokante di informashon ku ta ku a wòrdu difundí pa kondishoná nos muchanan tokante di homoseksualidat den e skolnan básiko. Nos a papia tambe tokante di e desishon di Hof Kasatsi tokante di matrimonio homoseksual. Basá riba nos opinion i nos poniensia, tanto mi persona komo parlamentario i mi kolega Hendrik Tevreden a wòrdu menasá, i no kon ku ta, pero menasá pa kaba ku nos bida, pa kibra nos. Un menasa direktamente na nos via di email a yega dia diestres di desèmber na mi persona i tambe den desèmber na kolega Hendrik Tevreden. Mi ta kondená i mi ta lamentá e akto aki kobarde kontra nos persona, siendo ku nos tin tur derecho pa ekspresá i para pa nos prinsipio i punto di bistanan i nos preokupashonnan, preokupashonnan di pueblo ku nos a ekspresá. I nos ta hopi lamentabel ku di e forma aki personanan ku ta sostené e desishon di Hof, obviamente ta menasando nos awor aki, menasá nos direktamente di un forma asina baho. For di kinan mi ke ekspresá ku ningun menasa, ningun tipo di intimidashon ku ta wòrdu dirigí na mi persona lo stòp mi di sigui vosiferá i para pa lokual ku nos ta kere. I mi ta kondená for di kinanan sigur sigur kualkier akto di violensia òf di intimidashon di e forma, di e eskala aki i mi ke laga sa tambe ku mi ta bai presentá un un mi ta bai lansa mi ta bai reshèrshe pa asina entrega un keho ofisial kontra e menasa aki kontra mi bida. Pa asina einan sa tambe ku mi no ta hasi wega, kla i raspá. Mi mensahe ta awe mainta ku mi a tuma mi desishon, mi sa unda mi ta pará, tantu mi kolega tambe, i nos no ta hala ni un sentimeter atras pa lokual ku nos ta para p'e i pa pueblo i pa protegé nos muchanan. Sigur sigur e tema akinanan ta pa protegé nos muchanan. Tin hopi preokupashon bou di pueblo i tin diferente akshonnan ta bezig ta wòrdu tumá, manera un akshon di firma ku ta bayendo hopi bon i mi ta nos lo sigui informá pueblo tokante di esaki pasobra mi ta kere sigur nos no por tolerá e tipo di aktitutnan aki, e tipo di menasanan aki en kontra di nos proseso demokratiko.